Fáilte is se an nachta mu a cur tú is sra nua BLOC BLOC Beo ina bhés ní hinna sóilte a phlé agin ahan bhí. An nocht I gote to le GMIT an seo an áilíomh béimid ag play an tair Drugaí a chur an nDeochanna. Agus comhaile sin tuairimí ailstíonn sin, Jimmy muid amach hrásin na gaile bheith an tuairimíon phobal ail agus seo mar a dairilinn. Farrier tá na mar chalí na hórla sé agus ní scéal deas a bhí le clistal. Ní le dar absar do be bhí drugspike tá that he was. And ceapan tú go dóirlinn se go minic. Oh, ceapa go dála te right ta. Depends call tú agus depends ar daoine bhís tú hart was that. Ach ní le dar absar do be bhí drugspike to díomh mohiel. Níl acna agam duine bheith. Sílam gúil te róchaitianta na leionnta seo nach bhfuil tú ná fiúdaíocha agáil síos. Ac mar sin dé anhfuil an fáil cócáisina sin, well hon play anú an iriseoir ar fad tá Eoin linn ina gcoideanta nach, tá Dr. Eoin Mac Donncha linn, tá Katrina Nicolan linn hon loirs son a chara, tá an sir iriseoir Becca Fisher linn agus comhaile sin tá an anadí ofaigúir Gaeilge ó GMIT an seo Micheál Ó fáilte le bhenig na seo anocht. So Támuid beo agus mar sin dé támuid a géirí go mé sibse beo bríomhar linn támuid ar na hádan go léir inis is sáthad Instagram agus Twitter agus támuid a géirí clistal sin me aon tuairimí agah maidir leis an ábhar seo a rion seo beo bí cinse na tuairimí sin a rint linn héas faoin bhí sean seo ar Facebook. Agus mar sin dé chuirmis túas leis lása Rebecca so an ábhar seo an nacht Drugaí a chur an nDeochanna. Céir go dtír go tá gceis leis? Well, an samfinú generalta atá Drugaí color in nDeochanna nó canal drink spiking mercury in Merla ná substancy actrach a chur seach dOchtúir beidir dOchtúir alcoholach nó neamhalcoholach nu a bhín tú machar chiamach ag club nó tatarne agus canal an smínum atá tíbhhiriró ná ansíon na bheran duine bhfuil an doch ó acu. So se tharbheith díomhálach tharbheith cutínta látáin agus is canál cis imní le bhicléonn an seo agus thirtín volunteer. Well sin ceist a bhí mé chun chur ortan sin Rebecca cé cócáisiúnta is atá an fáibh seo sa tíir seo. Sí, well tá saine mutain mar daoine óige agus daoine atá gobar le daoine óige agus i choláistí gofuil se mar cis imní tá. Ach níl mór an staidir dinta an seo an éir níl mór an anan air agus mar níor sé ag tarlú go dtí inis agus coppla blianta nús. So uaireanta ní tuairisctear, so ní dearan daoine don dochtúir nó don na Gardaí nó bouncers sa chlub go hála sé mar ceapam ní ceapan siad gur gúil fá go agus tá mar tá na Drugaí seo tharbheith do chuir de chorp tugann se go leor an chluig iad á amachchas de chorp agus na rudaí atá chun tarlú i bhréithnám sin bu bhéit siad a bheith tharbheith uafasach, so chacha tú rála duine cíns ach si thar sa America agus a bhreatain tá níos mú ana acu ar na rudaí seo agus mar sin tá níos mú cinnástaidir survéid into acu ach an seo se tharbheith nuachan. So muid Johnny played ar ná an nocht Rebecca ar Drugaí a gur an nDeochanna ach an fáibí fásta an omarcha alcohol na alcohol sa bhreis a chur le alcohol tá ceannaithe mar hapla. Well tá alcohol actually an droga is mú atá chuirte i dOchtúir eile, so béidir go bhéit amach club agus ní a ggéirbheith go agus tá daoine an alcohol churán, alcohol sa bhreis a churán agus tá sé tharbheith dachar ahans mar béidir cheapan tú ó béidir go doch ceann roméid amach nírá agus tá duine cinnta duine bheith seo agus fearrach chuirt. So chaithe tú bheith cinnta breannar díoch duine cinnta go bhfuil tú thirtín daoine bhfuil anaidirú agus tá tú an leabhart nó mar tharlaíonn a cins agus go bhfuil tú an áháil agus ábhachta sin na méid. Well mar bhí tú héananig rá Rebecca is fáibh í seo atá i dul an agus tíir seo agus chun play a dhéanamh sin go ddíireach le déanaí bhí Katrina ní chuúla an mí ar an bailla mór agus tá tú ag luirt a nocht Katrina caiimiid seo ar son de chara háirla se seo dí tá sé solar nach bhfuil si héana géirí play anime mar gur hála sé codíanaí sin ach inistún go ddíireach céir hála? Yeah, so bhí mu a golamach ar an town fanníe bhí copplaach an teach sol neach mu amach agus chumad isteach sa bailla mór agus chumad isteach tag torne. Bhí mu ar an céadach amá agus bhí mud ag caint sa cóir da sa mars gná agus bhí mud ag ggólanach
agus dog tíos ar an cúntaré ach fi mud seaanach leis ach ní mud a fear machar na dochanní ar ní mud mearach ar brenn hart ar daoine agus hééis leabharach le go mó tháinig lágar mar chara agus chuig me sús ag leirsaí agus thosa sí chumach agus diman na costa fuí agus ní sin an jaús so bhí an cabhráil marall ní misnaí an umpar lom héin. So for me cálín sa leirislumm chun cúnahuiirtlumm chuní an umpermach san leiris agus den bhí an bouncerál chuní chrochaach mar ní misnaí umpar lom héin agus ní sin an siúil ag stáid seo agus nírá caiint mór ag státeach nerid and then thug siad mud a leatíh agus bhíorín leáir chuir síos na dream chun cúpla focaláiltí agus just bhí sí láonn sin agus níor sin an tadará agus dumpar ceán go na bouncers tímaí agus dag siad mud tíma so bhíor mí thuirt well bhíorm cinine an dúrme an ospedalí nó an dúrme a bhálaí ach ní me se geirí thuirt lem hé go dtí ospedal mar ag grom se ó chomá so chuig mar ras me hachaí agus chum léoch ar cara chun cúnahuiirtlumm so tháinig cara go teach agus ag an buinte seo nírá sin an mór an dhéine so bhí sceirh titim in na colle so bhí scólaisce agus a cáach agus bhí just sceire rins colla so dogmas an sinní agus bhí mu a chunesúlairí agus an maidin ar gin bhí si garachtal níos fórniú a dairisí bhí sin an beag na iscóil ach cho agus deachan lá bhí si fáil níos measa agus bhí si fáil níos tin an lád ar gin agus bhí si cratha agus ní sin ná éon rud a chuine síos ní sin an iscóil mar bhí se chaach a ríist agus bhín bolach trína chéile ach tá si ócéis Tá daoine ón Caitríona darnáid agus éiad san ag rá Beiidir gur an omracha alcohol a bhí gceist ach tar éis chluisteil útsa agus uibh sin níor sibh sin mí an ballmór a gur fáid láithreoir mu ag rá níor méid sin óta agad. So an ró is sogat agus bhí an táile ag róta héin anastáithe an ró is agat is tú héin cóideachta de chara gur drogaí a bhí gceist ag an arm seo an ró am anas tú mí nar nachró tú Beiidir ag fearmach ar do glunne héin. Yeah, so bhí amán nírámad a fear ar bhí sé nachlinn ach nírámad a breanúir ach nuair a hit si hús leiris bhí sam ar an buinte go nóí bhí an ní cailíní a bhín tí riomh mó nó tá mar sin, so bhí sam ar an buinte nuair a hit si agus bhí cáach mar sin gur nóí bhí a gceist. Ní mór an óteí an ní sin nach nerid agus bhí béla it an rih chum amach freisin, so bhí sam ar an buinte chuir de háirlaite. Dr. Eoin Mac Donncha scéal uibhiste an sin ar ná faoi cursaí a thar le déine in éireann. Mar sin de céir é na soldatí seo tá ag glóir sér. Bran sé cinnte bheith cúseoirí a ríidir cás mar sin áit bhfuil beidir nach chu lecht beidir deoch nó rótáici. So bhechaíocht beidir gur rud a cinint cruisteach ina deoch. Ach na substantí deoch ná is rudaí canál le alcohol héin beidir an rud is caiitina beidir más rud gúil se tarlú. Se alcohol héin beidir an tríomhrud a chuirtir le dechanna. So sé an is go mór mat a dtíine ggóil seart beidir deach dúbal a thuirt go chuine cean singil agus táach trí jochad bheith sé cín an am trí cín óilteid sa skipuí. A freisin tá a caiinte sin a rudí cos le beidir GHB, GHL, an sin canál tranquilizer nó benzodiazepines, bheith beidir ag daoine ar anam rohypnol agus beidir Valium lehéidí sin agus an sin rudí cos le beidir ketamín sin iad na drogaí beidir is coitina bheith úsáidtí ar bhealach mar seo. Agus cínáis éfeacht a bheith ag a drogaí seo ar de chorp. Is túíteanna comprid ag léirí beidir eileach an omracha alcohol tá gceist ná drogaí tá tóga an bheith is ógus. Is a réigen gomach na ríre, mar na héfachtaí atácab tá sé dtíor cos le alcohol na ríre. Mailinn chun siad ar de húnas ú mailinn siad síos de chorp ar bhealach physicúil, ar bhealach maidir le de chuid smaointe agus macnamh agus beidir nach mí daoine sin ar an áirdal maidir le beidir contúirtaí atá timppla agus mar sin sa chun sin na mhuiil na daoine. So agus brahanse an chuí déan se bhaimar daoine brahanse ar ceach mórs tá duine ceach agus tá siad bhfuil rud a cinnta teacab, ceamh alcoholtá óil teacab rih ré
is féidir na Drugaí seo daoine mar dúirt mar dúirt cos leil cos féidir iad an duine dhéanana colatach beidir deacrochtaí macna bhacub canal beidir an baintear do chochramíad beidir agus an cosaige mas fuhub fún chomach, fún múisc beidir go mín deacrochtaí ar an freisin cuimne ar céir do bhí tálaí ach rudí cos sin ach tá sé an dheacar ará canal an difriochta a dhéanamachid ar alcohol agus na Drugaí seo. Agus seo is dotha an feib is móta an céir atá tarlaí beidir an amach alcohol tá an ach mas rud é ón agus tú the doctor go gapan daine agus go crean sé gur drogaí bhí an cosla de cascatrín agus a cara nó nachró méid an alcohol ghlach acu fanam sin. Céir é an cóirle is fear a thorthas do chun daine sin a dtíobh leis é an fiú dóibh chuirteir an doctor a fiú dóibh do bhaile. Céir é mór is fear dhéana? Well, an cóirle an á ríide mar is chur an á ríide an bhd seo drogaí chuiristeach neocht duine cinnt. Agus dá bhrí sin ar dús an príomhrud an bhfuil táftaí ná sláint an duine hain. So multar an duine thuirt na ríide go dtí beidir an éad éigeandála anas go mbeidh don an tástálacha dhéana. Just chun an duine chuineáil sláán, má tá beidir fluids nó cinn testal wahab agus just cinnú nach mar déithhí duine bhharú leis na Drugaí seo mar go gcuirt an neirt cholarb is go stoppaú gonálagus mar sin. So ar leiad bhí bert leis a gaiilín seo an ansúla chuineálartha cé nach sí héin sásta beidir chulagan 11 ach ar leiad má hén siad go dtí 11 tá si an an beidir na scrúdaí a dhéine scrúdaí a falla nó scrúdaí ar an bhúl chun feiceáil bhfuil de fáin antub sin. Agus tá na mátá de fáin le tíbiste go gá lá déithhí na Drugaí seo áil sa bhfuil nó sa bhúl. Na tá an téanrúd le fiú rohipneáil an seanchean beidir tá áthraí leis gceann sin inéireann is go náithríonn sé deoch gorm agus tá blas grán a baint leis is. So agus sin ceanna imíonn an golan scipaí. Bhín sé mí beidir tíbiste go hárach le 10. So ar a leiad, ok, beidir nachmach an anna sinna fi cosús ach bhachas éid má donach sin toiciad. Ach na rudí eile dúirt me le búáil ag an 11 freisin a chóir an scéile inseach go na Gardaí. Agus freisin má tá éon imní maidir le ansígnéis na táda mar sin ba chóir beidir teangáil a dhéana más féidir leis an éad cuairm ansígnéis mar sin de. Ógus practicú an sin ón go maigad sin. Micheál Hóid tosa ag gobar mar Africa Gaeilge an seo in GMIT mar sin de bhín tosa ag plé le réine óga stotha. Céir é an cóirla a chóirtha sibh se amach faoin feibh seo? Well, má sin tú go Harlaíonn se deit beidir Matá tú sa chat tairne ná sa club chéad rud a caiiti éirí ná insead a duineart insead a cara ná beidir duineart ag gobar sin agus chur glíar naoine sin an rud is tehacht a caiiti éanú ná beidir má sílan tú go hála se deit beidir an éirí nó radneart agus teise i d insin an tamar fád ná te a géirí le leir sa duine bí tú an seirbhíse in seo sa college agus tá aontas na macléann sin fásta agus tá tebta Lord sé daine bí so. Gotúir agus í Lord faointa sin ar chuúil an seo a trúr ónaonanta sa tá seo a GMIT mar an Lord sin agus leráile airnarús ar tusa an Africa Education Officer sa mar sin dé céir é an chóirle is mó chóthas tusa do réí mar seo. What would be your best advice to people who feel they're under the influence of drugs here? Well, the following morning I tell them to either contact their GP or any medical service, which is there's generally one on every campus in the country. Get your bloods taken, see what you've taken, and see what appropriate procedures can be taken after that. Yeah. Emma, welfare officer here in GMIT. Do you believe there is enough information, enough publicising of the issue of drink spiking amongst young people in Ireland today? There is information available and it's on websites like, Drinkware and Reach Out and the kind of resources people go to when seeking help. But I think it's something that all student unions around the country are working on at the minute is promoting it in sort of a subtle way. It's an email the week before a big event's happening.
near your college, and just a little reminder like mind your drinks, mind your friends. It's little things like that, because it's a constant subtle reminder. Sometimes people think oh, it'll never happen to me, sure, but it's about all student unions coming together and constantly promoting that little subtle message that mind yourself, mind your drink. Good advice there. And Mark, as president of the Students Union here in GMIT, I suppose so far tonight we've talked a lot about issues, and there may be an assumption that it happens mainly to girls, but would you agree? Do you think it's a problem that is prevalent among males as well? Yeah, I would agree it's a prevalence among males. Like, in fairness, even though we don't hear much about it, it is very, very prevalent in general. It's kind of the case of sometimes males don't really realise it's after happening to them, or they just assume, oh, I was extremely drunk and that's why that happened. But you can see in kind of their stature, or how to walk physically, or if they're getting sick, or their kind of personality as a whole, because like it can be extremely dangerous, as Aaron and Emma clearly pointed out. Like, if you do see something like that, make sure that they're getting home okay, because it can lead to other issues, like the minute they leave pub, nightclub, like God knows what could happen on the way. And make sure that if you do feel that way, that the doctors are called, the proper authorities are called, make sure that everyone kind of knows exactly what was going on. But yeah, I do believe it is it's there. It mightn't be as prevalent, but it definitely is there. Go míle maith go sibh fad. Agus míle maith go den panel a bhí le nocht an lech féicniú go maith go míle maith go bhs bhélinn. Dar nói is ábhar conspóideach agus ábhar simile go maith. Bhí near tuairimí tábhacht de pléite linn a nocht agus tá mar fíormhaigh Dave just bhála as a bheith linn go maith. Bé muid arás dar nói gan bhfuil le níos mó BLOC Beo go dtí an céad uair eile úmsa úine agus ón crúar fad slán agus bannacht. Agus má tá aon cóirla eile ag tastal uamh tá línti le feiceáil an scálan inis cinnte garda.ie ní héna a dá. Agus cumáide sin the Galway Rape Crisis Centre to sib idirlín acu sin www.galwayrcc.org to ever sacú le feiceáil an scálan inis cumáid sin héin a hocht a nád trí a cuaig agus ina deanta sin ar fad Crime Victims Helpline.ie agus to ever phone sacú cumáid sin nád a 8 cuaig héin a trí seacht a héin agus tá landline acu cumáid sin héin a sé nád a sé.